along nangtum kaningje alam. Jongsi chokchedet pulote police army nangkep lagi kami tu. Lake khei aphan kelangthan pala kali. Lake ladak Sixth Schedule to the Constitution of India. La Bharat Samvidhan ilitum aphan kepok kali. Lahelo ilitum akemang ke. Lasi neli along along meeting along dak pubom lahelo. Nelitum inglong aso atum si ladak vote chok longchot nangji, longle patta longchot nangji, election through longchot nangji, beha bepar ke longchot nangji, longle danam longchot nangji pu kaningje apotsi, hala angtan aso atum longle nam longle, vote nangchok longle pu pusi la BJP Congress atum nangke aning nangke-oi nelitum aphan. Laso apotsi aning nangke-oi mati nelitum aphan. Tuliram Ronghang constituency Bithung a constituency pen nelitum aphan nangkiplung ta laso apot ke. Inglong aso atum aphan, Karbi Karbak aso aphan ladak vote pajok longle dana. Longle patta pipe dana, pule itum kaningje dam kali ke. Keche aso aphan dak vote pajok longle. Sakuri pakuri nangpaklem longle. Sakuri nangthan lam nangji. Hala patta ta cancel pilap nangji. Pu apotsi BJP along kedo, Congress along kedo, Karbi atum aning nangke-oi, BJP atum nangkiplung do. Therak me alam lahai. Lasi neli rat angno kaningje alam ke lahelo. Nelitum APHLC atum, la keche aso atum aphan, jakong pipe dana nangji pu jongsi nangchedondun pulo tangte, kadokave nangtum rat atum nangchekroidun pulo tangte, non ephrang kevangji nang setame, election ahut puchot kali. Election jutdet setame, election setdet ahut setame, nelitum along nangcherap nangchetongdun tha. Lapen jongsi nelitum akemang keche aso atum ladak itum ajakong nangcheraidun longledet nangji, vote nangjok longledet nangji, longle ladak nangnam longledet nangji, beha bepar nangklem longledet nangji, jakong orang lapu nangchiphurun jamjedet nangji, council nanglunledet nangji pu nelitum akemang nelitum kaningje jongsi chokchedet apot nelitum kaningje pon aning oilak pulo tangte lake hala BJP aphan vote pilong. Lason alam si neli non rong bithek ponpon. Lasi kachongvai ke nanglitum rat along si do, pini nelitum nangthan kanglo lahelo. Lapen ke nelitum akemang lake chunche tik lake itum chesong bompo. January achiklo HAD minister lapen governor non Karbi Anglong nangsunpo. Athe nelitum akemang keche aso aphan ladak vote nangjok longledet nangji pu apot, laso along le-etlo nelitum. Jumati jong Christmas aphrang si nelitum governor along ta nelitum memorandum thondam tanglo, HAD minister aphan ta memorandum pidam tanglo nelitum. Lasi January achiklo Diphu ani. Lahelo, lasi nanglitum nangcherap nangchetongdun bomlo ilitum along. Lahelo. Hini alam ke lahelo, dei kapajut dei ho. Hini alam ke lahelo. Kedamtang Matijong achiklo la Christmas aphrang Congress atum kachingvai tanglo. Prodip Singnar ahem. Kalang bodi. Prodip Singnar ahem. Prodip Singnar ningkan 15 lo bo Congress pen dak EM nangkeman ho. Ta thang akechelak ta ave yudi. Lake nanglitum si chinilo. Nine members committee pu do, bang sirkep asongja atum Singnar sar ahem kachingvai ta ho. Singhason constituency ke BJP ke ahelo. Amarsing Tisso aphan ke aning dokde pu chini pamelo. Athe rat pen kachimi ave. Rat atum le dam ta ahem ta ingpu un-e, chingki na chingki un-e, kali botha. Nangtum chinilo ke lake. Le neli athema phone ta dengde, nangtum phone ko tha he. Amarsing Tisso aphan, EM aphan, phone nangdengde ke nangtum aphan. Ada election hai aphrang ada along bithe si nangjui ro ya, julu mati hodi. Hala hotel bithe sa kijun da ya, tenglong ya. Lasi non Congress atum abangke ilitum chepahai nangpo a-chance kecheng. Amat ilitum APHLC atum abang kam keklem piu thukung. Rat atum abang nangchetongdun atum ha. Singnar camp bithe bitha lapu Bengbong Langso, Dungkek Langso pen chenglok Longnit along Borjan along ta APHLC aphansi non rat atum abangke aning nangkeche vangbom vangbom amat non abangke latum rong kiluji a-issue avelo. Keche aso aphan vote than nangpo ta ningje ai he latum. Amatsi non abangke a-issue kepon kopilo, local dan unlocal ta. Hala Rajen Timung ke Diphu aso le komarli. Laso alamthe ne nonke Singhason pon na bang nonke. Lasi ahok alam don atum dei, la nanglitum buji dam nangji abangke matha nangji ke. Prodip Singnar ningkan 15 EM man alo. Local amonit do. Borjan asor do. Haidet amat Diphu si dodamkok, kali botha. Ahem ta Diphu si chikim damle. EM Amarsing Tisso, local amonit do, Longnit asor do. Haidet amat Diphu si dodamkok. Rajen Timung abang abang ha Diphu asor. Hem nang bang Longnit nangchenam thu abang hala Longnit bus stand nong nong di dang Longnit do. Lasi neli pulo sing non General Secretary neli si pulo. Nangli jongsi election thuri pulo tangte, nangli Diphu le kedo nangji kali. Nangli dak Singhason si do-an, longle si do-an. Lasi hala bus stand adung non hala office kemelo ho, hala flag som krai do, nanglitum longle damlo pulo tangte. La alangli longle lo. Lapen dak si hem chekim ko la. Lapen dak arat aphan si kam klempi nangji, Diphu arat aphan kali. Lasi nanglitum arat atum le labang ke ingmai kono. Lasi non neli nangtum aphan kachiningri abang lalo, kejutsi abang ke la local unlocal pu alam ave ladak. Lapen ke hala kesar ariso pu alam ave. Ilitum akemang. Dei, High Court pen ilitum aphan keche aso aphan voter list pen ingthan-et non, vote nangpajok dun non non pu labangso a-case ke haitang do. Lahai ilitum kapachunji aphan nanglitum nangcherap nangchetongdun tha. Nangcherapdun nangji ke non aphan kevangji election ahut. La non kedobom a-BJP a-Congress atum keche aso aphan amei kapathe atum, alom kapathe atum aphan itum paparemdet sinang. Lahelo. Lasi neli lam than nangsi, neli lam than nangsi tong kong.